Oń bola bersin. Assalawma áleykum. Ana jerde de otıramız dep ketip edi, ne shıǵar? Oń bola bersin, apa. Shúkir Allaǵa. Oń bolsın, apa. Assalawma áleykum. Oń bola bersin. Yaqshı, yaqshı. Eń aldında keldi. Mashina menen be? Mashina aydap. Al, oń bolsın, aǵa. Jıl yaqshı óte bersin. Hámmeni jıynaǵanı usınday yaqshılıq. Endi aytadı. Mashina almaydı. Assalamu aleykum. Qudaydıń bergen jasın jasap, mına ósirip atqan ul-qızlardıń qızıǵın kórip násiyp etkey. Qudaydıń bergen jasın jasap, aldımızda aman júrip, jaqsı kúnlerińiz kóp bolǵay. Jáne bir márte qutlı bolsın toylar. Jaslardıń atınan, minekey, jaqsı tilekler aytılıp atır, bári qabıl bolsın, toyıńız toyǵa ulassın, balalarıńız baxıtlı, dáwletli, bir jaqsı bir semya bolsın. Mına toyıńız jayıp atqan dasturxan hámiyshe toyǵa jayılsın. 60 jıllıq toyıń qutlı bolsın, ómir jasıń uzaq bolsın, ósirip atqan aqlıq-shawlıqlardıń aldında Qudayım jıynaǵan tergenleriń toylarǵa, jaqsı kúnlerge buyırıp, solardıń qızıqların kórip, más bolıp júre bergeyseń, Qudayım. Toylarıń toylarǵa ulasa bersin. Ósip atırǵan ul-qızlarıń rádinen kórip, teń kórip, teń qartayıp júre ber. Toylarıń toylarǵa ulasa bergey. Oń bolsın, pensiyaları mol bolsın, áytewir. Mına jayǵan dasturxan hár waqıt toylarǵa jayılıp, sol hár waqıt kelsek, jaqsı kúnge keliw násiyp etsin. Jáne bir márte oń bolsın toyları. Al, toyları oń bolsın, jasları ózine qutlı bolsın, jas sheklenbesin. Qudaydıń bergen jasın jasap júre bersin, balalar, qızlardıń aldında aman-saw. Ma, molleke, bir nárse aytpaysań ba? Yubiley toyı qutlı bolsın. Balalarınıń, qızlarınıń, aqlıq-shawlıqlarınıń, aǵayin-tuwǵanlarınıń báriniń, báriniń jaqsı ráhátlerin kórsin, toyların kórsin, jaqsı qızıqların kórsin. Usınday toy hámmege násiyp etsin. Qáne, quda? Al, mine, aǵayinler kúnine jaqsı tilek ayttı, sol tilektiń bári qabıl bolsın. Aspan ashıq, dasturxan tolı, erip bar ashıq bolsın. Tuwılǵan kúni de qutlı bolsın, jasına jas qosılıp, Qudaydıń bergeninshe jasa bersin. Bala-shaǵasınıń aldında aman júre bersin. Toy toyǵa ulasa bersin. Tileki orınlı bolsın, dasturxan tolı bolsın. Mine, jasına jas bolsın, bala-shaǵasınıń, aǵayin-tuwısqanınıń aldında aman júrip, toylar oń bola bersin. Assalawma áleykum, aǵayinler. Minekey, Anvarımız 60-qa shıǵıp toy berip atırǵan, toyı qutlı múbárek bolsın, oń bolsın. Jasına jas qosılsın, ómir jası uzaq bolsın. Ósirip atırǵan ul-qızlardıń ráhátin mına kelin menen teńdey kóre bergey. Mine, aǵayinlerdiń toyları bolsa, toylarǵa kele bergeymiz. Quday oń bolsın, qutlı múbárek bolsın. Sen jasıń qutlı bolsın, ómir jasıń uzaq bolsın. Kelin menen birge teńdey kórip jasay beriń. Mına ósirip atqan ul-qızlarıńnıń, aqlıqlarıńnıń aldında aman júrgeyseń. Hámiyshe qayaqqa barmayıq, toy dep barayıq. Tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. 60-qa shıǵıp atqan ekenseń, Qudayım, Qudaydıń bergen jasın jasap, balalarıńnıń aldında oynap kúlip, 100-ge shıqqan toylarıńda otırıp-aq nesiyp etkey. Mına dasturxan hámiyshe toyǵa jayılsın, mına nanımız kóp bolsın, suwımız mol bolsın. Siz bizliki quda mıń jıllıq deydi ǵoy, mıń jıllıq bolıp júre bereyik. Mine, eń birinshi quwanıshlı kún, mine, Ánwar inimizdiń, mine, yubiley 60 jasına kelip otırǵan ekenbiz, jaslar ózine qutlı bolsın. Aldımızdan aman júrgey. Hesh kimniń ornı joǵalmay, Qudayım. Jasları ózine qutlı bolsın. Allanıń bergen jasın jasap, sol aldımızdan aman júrgey. Sol qosaǵı menen qosa barıp, Qudayım, baxıtlı sol turmıs keshire bergey. Balalarınıń, qızlarınıń ráhátin teńdey kórip júre bersin. Toylarıń toyǵa ulasa bersin jáne bir márte. Mına Ánwar qudanıń jasları qutlı bolsın, sol 100 jasasın, sol bala-shaǵasınıń aldında aman júrip, toylar toyǵa ulasa bersin. Sen toylarıń oń bolsın, toylarıń toyǵa ulassın. Awa, Quday endigi jaǵında mine awıldıń bir aqsaqalınıń birewi bolıp júre bergeyseń. Toylarıń taǵı bir márte oń bolsın, toylarıń toyǵa ulassın. Al, tegel ayt. Kim degen atı? Al, húrmetli toyxana iyeleri, búgin minekey quwanıshtı berip atırǵan toylarıń oń bolsın. Shıǵıp atırǵan jasına qutlı bolsın, Qudayım, sol. Yubiley jaslar eken, sol jaslarıń jasqa qosılıp, sol Qudaydıń bergen jasın jasay bersizler. Ul-qızlardıń aldında aman júrgeysizler, Qudayım, sol. Quday sol sizlerden ómir jastı ayamaǵay, Qudayım, sol. Qalǵan jaǵında bergen zatınıń bári sol densawlıǵı ma, ırısqı-nesiybesi bergey. Toylarıń toylarǵa ulasa bergey, oń bolsın. Shańaraǵıńa aytılǵan tileklerdiń bárine Alla qabıl bolsın, Qudayım. Mına 60 jasıńız, jaslarıńız qutlı bolsın. Allanıń bergen jasın jasap, oynap kúlip, qudaǵay ekewińiz teń júrip, teń qartayǵaysız. Qudayım, mına jıynaǵan tergenlerdiń bári osınday jaqsı kúnlerge buyıra bersin. Jayǵan dasturxan hámiyshe jaqsı kúnlerge, quwanıshqa jayıla bergey. Osı otırǵan jigitlerdiń úyinde osınday jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın, jaman kúnlerimiz joq bolsın. Osınday jaqsı kúnlerde otırmaǵa hámmege de nesiyp ete bersin. Aldımızda kúlip oynap tolı dasturxan 80-ge, 100-ge shıqsın. Qatnasıńız bekkem bolsın, Qudayım kishkentaylarıń, qızıń, bárin sen kórip, soǵan sebepshi bolıp júre bergeysiz. Barlıq waqıtta toyıń toyǵa ulasa bersin. 60-qa shıǵıp atır eken, Qudayım, jası qutlı bolǵay. Allanıń bergen jasın jasay bergey. Ul-qızlarınıń ıráhátin kórsin, toyları toylarǵa ulasa bergey. Sol kelsek toy dep keleyik, hámiyshe Qudayım. Alla. Ánwar balamızdıń toyları oń bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Kelsek, jaqsı niyet toylarına keleyik. Bala-shaǵasınıń aldında aman júrgey Qudayım. Nasıbılla hámiyshe toylarǵa jayılsın. Jası ózi oń bolsın. Alla bergen jasın jasap, oynap kúlip júre bersin. Raxmet. Hámmege de nesip etsin, sol jerdi. Bul Abdraman aytsın, Abdraman. Toy, jaslar qutlı bolsın. Jaqsı, Qudaydıń bergen jasın jasasın. Ómirdiń qızıǵın Múslima menen teńdey kórsin. Jayǵan dasturxanlar jaqsı toylarǵa jayıla bersin. Usı jerde dasturxan átirapında otırǵan qurdaslardıń úyinde jaqsı toy bolıp, amanlıqta kórise bereyik. Kóńili jatmasın, hámmeniń úyinde toy bolsın. Qudayım jaslar qutlı bolsın. Anvar dosımızdıń jaslarına jas qosılsın, jasları qutlı bolsın. Muslima menen balalardıń ráhátların kórsin. Hámiyshe yaqshı kúnlerge, toylarǵa jayılsın dasturxanlar. Yaqshı kúnlerde kórise bereyik usınday. Jaslardıń toyları kelsin, bárháma jaqsı kúnlerge, jaqsı niyetlerge. Sońınan ráhátin kórip, qartayıp júre bergen, toydan toyǵa jetkerip. Raxmet. Jas berip, hámme tárbiyasın alıp, jaslar, jaslardıń aqlıqlarınıń, shawlıqlarınıń júre bersin. Dina, aytshı, Dina. Múmkin bolsa, dıqqatıńızdı, bir minut waqtıńızdı berseńiz. Minekey, búgin Anvar, Muslima 60-qa shıǵıp, eldi, dosların shaqırıp, dasturxan jayıp atqan eken. Jasına jas qosılsın. Ómir jası uzaq bolsın. Qızım-ay, kók shaydı jiberme. Ráhátin kórsin. Ha, qızım-ay. Jigitler, sizlerdiń hesh qaysıńızdıń ornıńız joǵalmasın. Sizlerdiń shańaraqlarıńız toy bolsın. Toy toylap júre bereyik. Áne, toyǵa jetkersin. Men qızım. Batırбай, Ibrayım. Ay, Batırбай, sen ne kele qoysań? Jigitlerdi joqqa shıǵıp ketpedi pa? Ómir jasıń uzaq bolsın, balalarıńnıń, qızlarıńnıń ráhátin kórip júre ber, Qudaydıń bergen jasın jasap. Anvar aǵa, mına berip atqan toyıńız oń bolsın, jasıńızǵa jas qosılsın. Sol ul-qızıńızdıń aldında sol kúlip jaynap júre beriń. Aqlıq-shawlıqlarıńızdıń qızıqların kóriń. Muslima jeńgem menen Qudaydıń bergen jasın jasap, balalarıńızdıń ráhátin kórip, oynap kúlip júre bergeysiz, Qudayım. 70, 80 jaslarıńızdan toylap otırǵaymız. Aǵa, jaslarıńız qutlı bolsın. Jeńgem menen teń qartayıp, aldımızda aman júriń. Densawlıǵıńız bekkem bolǵay, Qudayım. Awırmay, sırqamay, aldımızda aman-saw júre beriń. Mine, búgin Anvar aǵa menen Muslima apa 60 jıllıq toy berip atır eken. Toyları oń bolsın, toy toyǵa ulassın. Qızıqlı kúnleri kóp bolsın, hámmeni usınday jaqsı niyet toyǵa jetkersin. Assalawma áleykum. Bolsın, jasına jas qosılsın, Qudayım, Muslima apa, toylar oń bolsın. Toy iyesi Ánwar 60-qa shıǵıp atır eken, 60 jıllıǵı qutlı bolǵay. Jasına jas qosılıp júre bergey. Ósirip atqan ul-qızdıń ráhátin Muslima menen teńshe kórsin. Toylarıń qutlı bolsın. Minekey, búgin bólemiz Ániwar 60qa shıǵıp atqan eken. Toyları oń bolsın, ómir jasları uzaq bolsın, qosaǵı menen qosa qartayıp, ul-qızlarınıń ráhátin teńine kórsin. Toylar kóp bolsın, amanlıqta, awızbirshilikte qatnasqaymız. Jıllıq yubileyleri qutlı bolsın ózlerine. Qudayım deni saw bolsın, toylar toylarǵa ulassın. Qızımız 60qa shıǵıp toy berip atqan eken, Qudayım toyları oń bolsın, jasına jas qosıla bersin, sol ul-qızlarınıń ráhátin sol ekewi teń kórip, teń qartayıp júre bergey. Ómir bersin, 70ke shıqsın degende shapalaq qáne! Minekey, búgin mına Ániwar qudamız menen Muslima qudamız 60qa shıǵıp, 60 jıllıq toy berip atqan eken. Toyı toyǵa ulasıp, dáwleti basınan asıp, usı jayıp atqan dasturxanı bárha toyǵa aylanǵay. Mına ósirip atqan ul-qızdan aqlıq-shawlıq súyip, úlken aqsaqallı ata, ana bolıp jetise bergey Qudayım. Solardıń toyı toyǵa ulasıp, dáwleti basınan asıp júre bergey. Mına Ániwar menen Muslima minekey 60qa shıǵıp atqan eken, jası ózine qutlı bolsın, Qudaydıń bergen jasın jasasın, balalarınıń aldında aman bolsın, toyı toyǵa ulassın. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Búgin mine qudamız benen qudaǵayımız 60 jasqa tolıp jatırǵan eken. Jasları ózlerine qutlı bolsın, ómir jasları uzaq bolsın. Mına ósirip atırǵan ul-qızlarınıń odan aqlıq kórip atır, aqlıqtan shawlıq kóriw quda-qudaǵayımızǵa nesip etsin. Mına jayıp atırǵan dasturxanı barlıq waqıtta jaqsı niyetke, toyǵa, quwanıshqa jaysın. Toyları toyǵa ulassın. Manzura qarındası menen Artur inisi. Berip atırǵan eken, toyları oń bolǵay. Jasları qutlı bolǵay. Balalarınıń aldında aman júrgey. Úylerine barsaq, hámiyshe toylarǵa barayıq. Jayılıp atırǵan dasturxanlar hámiyshe toylarǵa jayılsın. Hámmeńizdiń úylerińizde toyǵa barayıq, toy bolsın. Assalawma áleykum, toy qatnasıwshıları. Mine, búgin jiyenimiz Ániwar, Muslima jas toyların belgilep atırǵan eken. Usı jasları qutlı jas bolǵay. Ul-qızınıń ráhátin, kelin-aqlıqlarınıń ráhátin teń kórgey. Dasturxanları hámiyshe toylarǵa jayılǵay. Mına elimiz tınıshlıq, ırısqı-nesiybe mol bolǵay. Qudayım qosa qartayıp júre bergey. Kelin-aqlıqlarıńızsha orala bergey. Toy toyǵa ulassın. Búgingi ájapamız menen jezdemizdiń berip atqan toyları qutlı bolsın, ómir jasları uzaq bolsın. Ul-qızınıń ráhátin teń kórip, teń qartayıp, aldımızda aman bolsın. Men Múslima 60 jıllıq toy berip atqan eken, toylarıńız qutlı bolǵay, ómir jaslarıńız uzaq bolǵay, balalarıńızdıń aldında aman júrgeysizler, toydan toyǵa ulasa bergey. Tuwılǵan kúnler qutlı bolsın. Jasına jas qosılsın. Mına 60 jıllıq toylarıńız oń bolsın, toylarıńız toylarǵa ulassın. Sol balalarıńızdıń ráhátin kórip júre beriń. Aqlıqlarıńızdıń, shawlıqlarıńızdıń ráhátin kórip júre beriń. Toy miymanları, mına biziń Muslima qudashamız benen Ániwar kúyew bala 60 jıllıq toy berip atır eken, toyı toyǵa ulassın. Balalarınıń aldında aman júrsin, jasına jas qosıla bersin. Sol kelsek Qońıratqa toy dep kele bereyik. Amanshılıq bolsın, balalarınıń ráhátin ekewi teńinen kórip júre bersin. Qutlı bolsın jáne bir mártebe. Ómir jasıń uzaq bolǵay, densawlıqlarıń bekkem bolǵay. Qudayım mına qızlarıńnıń, ullarıńnıń aqlıq-shawlıq kórip, solardıń qızıqların kóriw násip etkey. Aman toyıńa keleyik, hámmeń jıynalıp-tergen toyǵa buyırsın. Toyları oń bolsın, ekewiniń de jasları ózlerine qutlı bolsın. Qudaydıń bergen jasın jasap, ul-qızlardıń qızıǵın teń kórgey, teń qartayıq. Bizler de sol kelsek toy dep jaqsı niyetke kelgenbiz. Manzura qarındası, Artur inisi deydi. Mına balalardıń, ósirip atqan balalarıńızdıń, ul-qızlarıńızdıń qızıǵın teń kórip, teń qartayıp júre bergeysizler. Kelsek, toylarıńızǵa kele bergeymiz. Turdıbay aǵa. Kúyew bala Bekesh, mına berip atqan toylarıńız oń bolsın. Mına kópshiliktiń tilep atqan tilekleriniń bári qabıl bolsın. Denlerińiz saw bolsın, ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Teń júrip, teń qartayıp, balalarıńızdıń ráhátin teń kórgeysizler. Toylarıń budan da kóp bolıp, toylarıń toyǵa ulassın. Usı jerde otırǵan hámmeniń densawlıǵı kúshli bolsın, oyın-kúlkiden ayırmasın. Biz benen qudasha apamızdıń, qudaǵay apamızdıń toyları oń bolsın. Toy toyǵa ulassın, jasları qutlı bolsın. Hámme jaqta toy bolsın. Toylarıńız oń bolsın, Qudayım jaslarıńız qutlı bolsın, densawlıǵıńız menen, ómir jasıńız menen, usı bala-shaǵańızdıń qızıqların ekewiń teń kórip, teń qartayıp, más bolıp júre beriń, 100-ge shıǵıń, toyıńız toyǵa ulassın. Múslima qızım Ánwar, toy berip atırsız, minekey, toylarıńız oń bolsın, ómir jaslarıńız uzaq bolǵay, densawlıqlarıńız bekkem bolǵay. Ul-qızıńızdıń ráhátin, birewińiz kempir bolıp, birewińiz ǵarrı bolıp, ráhátin kórgeysiz, aqlıq-shawlıq bolǵısı otırmın. Jıylanıp atqan mehmanlar, qonaqlar, mine. Mına búgingi Ániwardıń 60 jıllıq toyı qutlı bolsın. Ómir jası uzaq bolsın, balalarınıń aldında aman bolsın. Sol Allanıń bergen jasın jasap júre bergey. Balalarınıń aldında aman bolsın, kelin aqlıqlarınıń aldında. Qudayım sol ómirinde bir jaqsı, qızıqlı ómir, jaqsı ómirler súrgey. Usı jerde otqanlarǵa da hámmesine densawlıq, shańaraqta aman. Hár kimdi usınday jaqsı niyet toylarǵa jetkize bergey. Oń bolsın. Asqarǵa ber. Asqar. Ózleri jaqsı tilekler bildirip atqan shıǵar, Ániwar jora. Ómir jasıń uzaq bolsın, tuwılǵan kúnler qutlı bolsın. Qudayım, sol pensiyań nanı qalıń bolǵay. Múslima menen teń qartayıp, sol balalarıń, qızlarıń qızıǵın teń kórip, sol toyıń toyǵa ulassın. Jáne bir márte qutlı bolsın toylarıń. Balalardıń aldında aman júrsin, 100-ge shıǵıp, solardıń qızıǵın kóriw násip etsin. Usı otırǵanlarǵa hámmesin de jaqsı kúnge, jaqsı toylarǵa jete bereyik. Oń bolsın, shıǵıp atqan jaslarıńız qutlı bolsın. Allanıń bergen jasın jasap, mına qızlardıń, ullardıń qızıqların, ráhátlerin ekewińiz teńińizge kórip júre beriń. Qudayım usınday jaqsı jerlerde toy beriw hámmege nesip etsin. Mına Azamat balamızdı bir jaqsı ózine say, ılayıq bir мощный kelin túsirip, jáne toylarıńızǵa kele bereyik. Ómir uzaq bolǵay, sol balalardıń aldında saw júrip, aman-esen jeńgem ekewi más bolıp júre ber. 60 jaslar qutlı bolǵay, ómir jaslar uzaq bolsın. Ómirlik joldası menen ómiriniń ayaǵına deyin ullarınıń, qızlarınıń, aqlıqlarınıń, kelinleriniń, quda-qudaǵayları menen birgelikte ómiriniń ayaǵına deyin qatnasa bergey. Usı toyǵa kelgen aǵayinler, jora-joldaslar, qurbı-qurdaslarǵa da sol tilegim, hámmesi aman bolǵay, saw bolǵay, jaqsı toylarda kórise beriw násip etkey. Mine, qızıqların kórip júre bersin. Hámme waqıtta kelsek, jaqsı niyet toylarǵa keleyik. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Minekey, búgin Ániwar, Múslima 60 jas, yubiley jas belgilep atqan eken. Jasları qutlı bolsın, jasına jas qosılsın. Ósirip atqan ul-qızlarınıń aqlıq-shawlıqlarınıń qızıǵın sol ekewi teń kórsin. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Toy ulassın. Jáne qanday? Iya, jastan jasqa sol. Jasıńa jas bolsın. Ballarıń menen aman ótip júre ber. Mına usı otırǵan doslardıń bárine toy tileymen. Toy dep júre berińder. Toy jegenderiń toy bolıp júre berińder. Toylarıń toyǵa ulassın.